Zwa zwino ri livha kha vhupfiwa ha avho vhe vha ri rumela milaedza zwi tshi kwama fhungo iḽi ḽa u ḓo rwelwa ṱari ha tshanele ya thelevishini ya mafhungo a nyambo dza ḓamuni. Hai, nṋe ndi vhona mafhungo avhuḓi badi, ndi vhona mafhungo avhuḓi badi nga maanḓa. Hai, ri khou livhuwa we Tshivenḓa vho tshi ḓo dzhielwa nṱha. Haya a tou vha mafhungo avhuḓi vhukuma kha vhoriṋe vhane ra shumisa luambo lwa Tshivenḓa. Hezwi zwi to amba uri vhunzhi ha vhathu u bva zwino vha ḓo thoma u tevhela mafhungo nga maanḓa vhaaluwa, ngori a ḓo vha tshi khou ambiwa nga luambo lwavho lwa ḓamuni lune vha lu pfesesa. U ya nga nṋe ndi vhona a mafhungo avhuḓi vhukuma u ḓiwana ri tshi khou ḓiselwa tshiṱitshi tshashu tsha thelevishini tshine tsha luambo lwashu lwa ḓamuni lwa Tshivenḓa, tshine na riṋe vhaṅwe ri a kona u vha ri khou tielela vho ri khou senda tsini na dzi TV ri tshi khou sedza mafhungo ya Tshivenḓa.